Siapa dari Anda di sini yang mengalami flu tapi sedang hamil? Bingung mau minum obat apa? Karena kata dokter atau bidan Anda, selama hamil nggak boleh minum obat sembarangan. Ya, tepat sekali jika Anda melihat video kali ini. Simak terus sampai selesai, saya akan beri solusinya. Halo, salam sejahtera ya. Kembali ditanyakan dokter lagi. Ya, hari ini saya akan membahas tentang penyakit flu, yang dimana setiap orang bisa mengalami flu. Oke, flu saat hamil tentunya sangat mengganggu ya. Apalagi kalau misalnya Anda lagi hamil, tentunya konsumsi obat-obatan sangat dibatasi, karena ada beberapa kandungan obat yang tidak boleh dikonsumsi saat hamil. Flu sendiri disebabkan oleh virus influenza, yang sebenarnya virus ini bisa mati sendiri dalam tubuh kita, bisa hilang sendiri karena proses respon daya tahan tubuh kita. Ya, sebenarnya kalau misalnya kondisi Anda bagus, flu ini akan sembuh sendiri. Cuman memang ada beberapa orang yang sangat terganggu mengalami flu, apalagi kalau lagi hamil. Nafas jadi nggak enak, badan meriang semua, kepala sakit, batuk, pilek, dan lain sebagainya. Flu sendiri memiliki beberapa gejala spesifik. Yang pertama adalah pasti Anda mengalami demam atau badannya meriang. Kemudian Anda mengalami sakit kepala, badannya rasanya pegel-pegel semua, otot-otot jadi pegel, sendi-sendi jadi ngilu. Kemudian juga yang spesifik Anda bisa mengalami batuk dan pilek atau hidung tersumbat, pusing, dan juga pastinya Anda akan mengalami rasa tidak nyaman di tenggorokan Anda. Bisa berupa tenggorokan rasanya gatal, tenggorokan rasanya kering, atau mungkin nyeri saat menelan. Kalau misalnya Anda lagi tidak hamil, ya simple aja, Anda cukup istirahat dan minum obat pereda flu yang bisa Anda beli di minimarket atau mungkin di apotek yang dijual bebas tanpa resep dokter. Nah, masalahnya kalau misalnya Anda lagi hamil, obat-obat seperti ini tidak disarankan karena ada beberapa kandungan obat yang termasuk golongan tidak boleh dikonsumsi ketika Anda hamil. Nah, saya ada beberapa tips supaya Anda bisa melegakan kondisi flu Anda ketika lagi hamil, yang tentunya aman untuk dilakukan. Yang pertama adalah tentunya Anda harus minum air lebih banyak. Kenapa? Karena saat flu, rentan sekali tubuh mengalami cairan yang kurang dalam tubuh Anda atau dehidrasi. Maka dari itu dengan Anda minum air lebih banyak, bisa membantu mencukupi kebutuhan cairan Anda. Dan tentunya ini menunjang untuk kesembuhan Anda. Kembali lagi bahwa sebenarnya virus bisa sembuh sendiri. Cuman kalau ini mengganggu ya Anda harus lakukan beberapa tips. Nah, tips yang kedua adalah Anda bisa konsumsi paracetamol. Ini adalah obat umum yang bisa Anda beli sendiri di warung, di apotek atau di minimarket. Anda bisa tanpa harus resep dokter pun ini juga boleh. Nah, paracetamol ini sebenarnya sering Anda temukan di beberapa obat flu. Dan paracetamol ini kalau misalnya Anda minum paracetamol aja ini aman aja. Paracetamol bisa meredakan demam Anda kalau misalnya Anda lagi demam. Bisa meredakan nyeri-nyeri otot, nyeri-nyeri sendi, dan juga tentunya sakit kepala yang biasanya sering dialami ketika Anda lagi flu. Paracetamol tidak menyembuhkan flu itu sendiri, cuman mengurangi gejala-gejala yang muncul. Yang berikutnya adalah hirup uap air. Ya, uap air ini bisa membantu untuk melembabkan saluran nafas Anda, mengencerkan lendir atau dahak yang ada pada saluran nafas Anda. Uap air ini bisa Anda buat sendiri dengan Anda merebus air, atau langsung dihirup begitu, atau dengan alat seperti air humidifier yang biasanya itu fungsinya untuk melembabkan kelembapan ruangan Anda. Kalau misalnya Anda mau, campurkan sedikit minyak telon atau minyak kayu putih sehingga nanti akan tercium bau-bau aroma lebih nyaman, lebih hangat, dan tentunya itu bisa membantu mengencerkan ingus atau mungkin dahak yang ada pada saluran nafas Anda. Tips berikutnya adalah minum jahe. Ya, jahe di sini adalah jahe hangat dan jahenya jahe alami ya, yang berupa bongkahan seperti itu. Jangan jahe yang serbuk karena tentunya sudah ada beberapa campuran lainnya. Nah, misalnya jahe ini bisa Anda geprek atau ditumbuk atau dipotong kecil-kecil, kemudian Anda campurkan dengan air hangat atau Anda rebus bersama air. Air jahe ini bisa membantu memulihkan kondisi tubuh Anda, membuat tubuh Anda lebih rileks, kemudian menjadi lebih hangat, bisa membantu meredakan flu,
Dan ini juga ternyata jahe bisa membantu meredakan batuk Anda. Kalau misalnya Anda batuknya terlalu sering, minum aja air jahe. Ini bisa mengurangi batuk Anda. Atau mungkin Anda campurkan sedikit kencur. Ya, ini ternyata jahe dan kencur ini kombinasi yang baik untuk meredakan flu, apalagi batuk yang rasanya mengganggu, batuk-batuk seperti batuk gatal yang batuknya kering. Tips berikutnya adalah lemon dan jeruk nipis. Siapa yang nggak tahu lemon? Siapa yang nggak tahu jeruk nipis? Bahkan ada obat batuk yang kandungannya adalah jeruk nipis itu sendiri. Ya, jeruk nipis, lemon ini bisa membantu meningkatkan daya tahan tubuh Anda. Terutama karena dia kandungan vitamin C-nya yang sangat tinggi, membantu meningkatkan daya tahan tubuh Anda. Kembali lagi bahwa virus sebenarnya tergantung daya tahan tubuh Anda. Kalau misalnya tahan tubuh Anda bagus, ya cepat Anda sembuh. Cuman kalau misalnya lagi drop, Anda konsumsi vitamin-vitamin, terutama vitamin C, ini bisa meningkatkan daya tahan tubuh Anda, sehingga virus lebih cepat dimatikan. Nah, ternyata lemon ini juga bisa membantu meredakan batuk Anda. Campurkan sedikit kecap manis yang Anda bisa temukan di dapur. Kumur-kumur dengan itu dan kemudian sebagian Anda harus telan. Ini bisa meredakan batuk yang mengganggu saat Anda flu. Tips berikutnya, kalau misalnya Anda hidungnya mampet, selain dengan uap air tadi atau air humidifier, Anda bisa dengan menggunakan inhaler. Ya, inhaler ini bekerja secara lokal di daerah saluran nafas, terutama bagian atas, dengan bau mentolnya. Ini bisa meredakan hidung Anda tersumbat dan juga pilek. Ini cukup efektif dan tentunya aman. Nah, tips berikutnya adalah tidur dengan posisi bantal lebih tinggi. Kita tahu kalau lagi flu, kadang hidungnya meler, kemudian juga batuk-batuk, dahak, seperti itu. Dahak dan cairan lendir di dalam saluran nafas ini tentunya bisa menumpuk kalau misalnya Anda tidurnya datar. Jadi kalau bisa posisikan bantal lebih tinggi sehingga saluran nafas Anda lebih nyaman, nggak mampet, dan tentunya tidur Anda jadi tidak terganggu. Dan tips yang paling penting dari semuanya adalah Anda harus istirahat dan makan bergizi. Kembali lagi saya ingatkan bahwa virus influenza ini sebenarnya bisa self-limiting disease atau penyakit yang sembuh sendiri. Ketika daya tahan tubuh Anda bagus, dengan Anda istirahat, makan bergizi, ini bisa membantu meningkatkan daya tahan tubuh sehingga virus bisa dilawan dengan cepat. Nah, tentunya kalau misalnya flu Anda cukup berat, dengan tips-tips tadi di atas tidak membaik juga, saya sarankan untuk menemui dokter. Atau mungkin ada gejala-gejala lain di mana demam selama 3 hari nggak turun, kemudian batuk Anda berdahak, kadang-kadang campur dengan darah, atau mungkin dengan disertai sesak nafas yang membuat Anda kesulitan bernafas dengan perubahan posisi tidak membaik. Ada kalanya Anda harus menemui dokter supaya nanti bisa dipilihkan obat-obat batuk, obat-obat flu yang aman untuk Anda. Sekian video kali ini, pembahasannya yang simple tentang flu, namun ternyata banyak juga dari Anda yang lagi hamil pasti mengalami flu. Karena apalagi kalau perubahan musim saat ini dari kering ke hujan, pasti banyak lagi yang mengalami gejala-gejala tersebut. Nah, semoga bermanfaat. Nanti kalau misalnya Anda lagi keluhan flu, silahkan komen di kolom komentar. Nanti kita diskusi sama-sama. Sampai ketemu di video berikutnya.